Merhabalar, bugün günlerden ananas sirkesi. Ananasımı yıkadıktan sonra kabuğunu bu şekilde soyuyorum ve siyah noktalarını da bu şekilde alıyorum. Ve küp küp doğradıktan sonra 5 litrelik kabımın içerisine alıyorum ve üzerine birazcık nohut, bir yemek kaşığı kadar bal, bir su bardağı kadar sirke ve içme temiz suyunu ekledikten sonra ağzına hava alabileceği bir tülbent bağlayarak ağzını bağladıktan sonra günlük karıştırma işlemi yapıyorum ve tam 70 günün sonunda anamız oluştuktan sonra dibe çöktükten sonra süzme işlemi yapıyoruz. Deneyecek olanlara afiyetler olsun.